Watukufu, mdjoka huridunga, ikao kamtsi pvanu, sha ngamridungao harumwa ze réseaux sociaux. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Osiku wa leo ridjaribuwe kirasmi e quartier général yahe le kungumanyo lishangiriyawo Docteur Salimu na Mihdhar Sagafu na Isiaka na gouverneur Bako wahe she isiwa sha Mwali. Ngaromba Mwenyezi Mungu riwawaswilishe harumwa ze dhwamana. Na neka riwawaswilisha, ngaromba Mwenyezi Mungu wavukishe ye masiwa yahatru no Wakomori pvawo wakinaye. Kartsuamba zindji. Sha ngariparao Wakomori wadjuhe ha windji washangiriye ze voti. Hayini Mkomori ukozo ne makafa yahundra entsi yahatru nende ya voti. Sisi harumwa e QG yahatru ngariparao hayini Mkomori ukozo ne zihundra entsi na voti Docteur Salim Issa Abdillahi, ya voti Mihdhar Sagafu, ya voti Isiaka Hassani, ya voti Mohamed Abdou. Eka wandru wawo mwa voti, yapvo ngiyo hama mndru hasomo e Yasini ne Ayatul ne Amana Rasulu pvo tasi, yapvo entsi yahatru ngedjo huvuka. Wandru wendji ngwashangayao, ngwambo ngarendo harumwa voti na Azali ngudjo renga. Wandru wambo ka Azali ngudjo renga, yapvo tsi ndapvo riliyo, mana iyo risa ridépassé. Enge pvanu rika wakati wa lekoli, wandru wao wadjo pvwa zéro. Omuhimu rilonu wao, enamnadje ridjoka huzingara ze voti zahatru zitsirengwa. Sha Azali horenga, yo nde hazi yahahe hurenga. Nge lazimu hayini ranya rihime rimtiniye barrage. Risécurisé ze voti zahatru, rivukishe masiwa yahatru. Sontsi piya ngaridjuwao ka entsi yahatru ihundrwa ni makafa madziro. Mongoni mwa le kafa le dziro, ndo umavu twamaya, no umavu aminifu, Azali Assoumani, wayaitiya harumwa entsi yahatru. Hatsindziye maraya twamaya, hata maraya kwatsudji amini, kwatsu amini voti, na yo tsi foti yahao. Sha narombe Mwenyezi Mungu, 2019 itsiredjeyi tsena. Eka wamba wadjo ulelesa, nalelese wazi, sha tsi watsilelese, wariboho ze voti. Ngarimparao nyi mvoti Docteur Salim Issa Abdillahi, mana ngamdjuwao uka ye tafauti yahe makandida watsanu. Naye, Docteur Salim, waye mnyumeni, ye hadjuha wakati hindri, hadjuha wakati ye Komori yashemeza yalila, yamba ngaritsahao daula ya haki. Yapvo Docteur Salim haelewa kana, ye Komori ngetsahao daula ya haki, no wadjo ushinda wabelizi wahahe, wo Sagafu, wo Isiaka, wo Mohamed Abdou, wao ndo wadjo ushinda wamshishiye ze dhwamana harumwa ye masiwa. Ngaromba Mwenyezi Mungu ye amani ne demokrasi iredjeyi harumwa yentsi, emana Azali hamenye demokrasi, na ngamdjuwa ka demokrasi yo ikantsi ha mbinga, ha nguzo ndraru. Ikantsi heze liberté d'expression no hodjimanifester hazitowa. Sontsi piya hayini ya roha ya manifester, ngutsofunga le paquet, hadjipréparer yadjene yakentso moto. Ngarilaani uze ndrongo izo, ngarandzo ndo dja udjitamka no djimanifester. Ikantsi hele dji lahe société civile, nde ze syndicat zahatru, neze mouvement, zibalwa mfiya, ngamonao ka wana hatru kwatsusoma, ye syndicat ya mafundi ndje harumwa grève yamba haringe tolwa hazini, yo aibu ndziro. Ye nguzo ya raru yahe demokrasi nde ze voti. Haritsindzi twamaya, sha Mwenyezi Mungu ngudjo redjeze twamaya iyo, na sisi nde ridjo huiredjeza. Ngariparao Wakomori wontsi piya ridjuhe riushangiriye makandida wanu, ili ridjuwe huwaswili. Na riamini voti, be mze nguro voti. Ngarionao ukana la shati ya sonya, harumwa tailleur wahahe, kalitsumbira halina mbuwa. Be sharia mshindzi harwariya article 13, hamba hari katsu démissionner. Na pvo ngapvo wandru warinika, hari katsurenga congé. Na apvo ngapvo wandru warinikao kana hari, emana tsorenga congé, hari, ndapvo yalo ne mandat ya Union Africaine watsiri hadaye. Ba, 2019 harengwa congé izo kweli. Union Africaine, wotsi malada, ngwadjuao ka mndru djuao kana udhuri, wadjuao udjua ka mwanadamu ye ufariki. Ye pvanu enge Mnyezi Mngu hamtamani hamrenge. Yapvo karidjadjo mdziha, ridjo baki hata yatimiza mandat ya Union Africaine ngeri mtehuzimu. Watsiri hadaye, ba ngwao wahara. Ngwao wahara. Apvo ngeye, ngarihime, narihime rende radjaze makiesi, riwaswilishe emakandida wahatru. Na mi ngamparao ema jeunes, muhime mrenge ze dhwamana, mshangiriye Docteur Salimu, mdje mtowe ne ze fikira zahanyu eka Mnyezi Mngu hamwaswilisha, ba Mnyezi Mngu ngudjo mwaswilisha eka Mngu apvendze. Wassalamu alaikum. Marahaba.